koimani. Hai phano bo gosiya. Bo onosono achuknai hinwi sao. Hwnkhe chwng haino hai uanarok phikha. Jehetu bo chini thani Tipra Mothani president ba founder hisabe ya. President ya, mane chairman ba founder hisabe ya. Bo chini laibuma onusare jug jug romwi no chini raj amol hoite bo bubagra songno chini dopha hodarokni sakao tongo, ebong borok bai twijluk phaijakmani chwng. Chini oro prai 19 ta dopha twiwi Council of Tiprasa Hoda khajak. O Council of Tiprasa Hoda chwng miya bubagra bai salaiwi, bubagra se jekhane Rajprasad ni ongkhorwi hatai kotor thangwi se hopung sapung chaya khai sak hamya twi twi bo amono onosono achuknai hinkhai chwng hoda okra rok bahai khai chukha achuk tongnai. Chwngbo saklai kha je chwng Council hodani pokho theke chini hoda okra rok chwngbo bubagrani bagwi suri lainai. Chwng o hatai kotoro tini thangwi chwng jaga nai paikha, boro chwng hoda okra rok achuk lainai. A jaga achugwi chwng joggo khlainai ebong kirton khlaiwi bini hamkrai, bini sak hamkrai ba bini jani kunu khoti wngya twi tei chini dophani hamkrai naiwi chwng khanao joggo ebong kirton abo lagator cholinai. Amtwi hinwi chwng kok chaplaikha ebong chini dophani joto borok thani abono saklaina bagwino chwng tini norokni media bisingtwi khe norokni hwnmani. Chwng dopha ba chini Tiprasa je kunu Kokborok sanai bosongni bororok. Bubagra se hai khe mai se onosono achuk tongkhai, achuk tongkhai, chwng khe le bahai khe chini dophani bororok ahaino kwchang kwchang achuklai tongmani. Aboni bagwino chwng tini saklai naio, miyano chwng joto dopha o hoda okra jara manjak mannai borokno saka, ebong jara miya phaimaliya borokno tini o media ni bisingtwi khe chwng saklaina muchungo je joto hodani hoda okra rok moyal ebong nini kami chowdhury joto thani no khoborno pusu nangnai. Ebong protidin no ekta nirdisto songkhok, ekta nirdisto area ni borok phai aro ongshogrohon khai phaio, ebong chini o jogo o ahuti chini bubagra bo rinai, ebong obo ekta juddo khetro khana bo ongkhornai. Bo Rajbari hoite khanao hatai kotoro jekhane bo amon onoson dhormo thang khainani thang tongo. Abo juddo khetro age chini raja rok ongkhormani hai. Hakhe raja juddo khetro thangphuru ja ja niyom palon khaio. Chini laibuma onusare aborok bo palon khainai. Mata Chondino khulumwi bo khana ongkhornai. Ebong chini mwtairokni ashirbad jate bo mano. Boni bagwi chwng chini dopha joto bosongno hoiteno chwng suri lainai. Khanani simino jogoni madhyome ebong kirtonni madhyome ebong jara jara kumuni biswasi chini dophani bisingo borok bo jani jani mote borok bo suri laino ang asa khlaio. Haikhe chwng jara Sonaton dhormo biswasi chwng chini dopha joto Council of Tiprasani member, hoda tongnairok borok no jotono tini tewaisa koina muchugo. Ebong hatai kotoro chwng chini Council o Tiprasa hoda achukna bagwi chwng tini aro jaga nirdisto khaiwi ebong aro jabra bolongrok hogwi samna poriskar khlaiwi jogoni kundo swnamnani bagwi kam choli tongo tabuk ebong aro borok tabuk kam khai tongo. Chwng tini thango ekhon nai ekhonwi thaising sokphai chwng. Hwnkhe aboni bagwino sana naio je bubagra tini juddo ongkhorjak. Kurukhetro juddo wngmani hai. Amtwi ekta somoio jorao obo kuno Tipra Mothani ya. O andolon khai jotto Tiprasani thangnani andolon. Bubagra miyao chini swkangno bo message riwi live, Facebook live o phaiya bono bo saka je kuno flag, kuno party ni flag aro use khaijak glak. Obo Tipra Mothani movement ya, obo pura Tiprasa dophani movement. Je je kun Tiprasa wngwi phaikhe norok oro kuno rajniti neta kormi ya, kuno bodolni neta kormi hisabe ya, Oro joto Tiprasa bai se oro jogdan khe phaibaidi. Hino miya bubagra kokbuma bo chwng joto nukha. Hwnkhe abono obo rajniti ya, obo party ya, obo Tiprasa thangnaini bagwi je choba, o choba o jotono Radhano logi riphaidi hinwi bo saklaimani kok se. Hwnkhe o jorao chwng Council of Tiprasa hodani pokho theke chini dophani joto borok thani chwng koinani muchungo je norok BJP bo khai tongdi, norok CPM party bo khai tongdi, norok IPFT bo khai tongdi, chini dophani hamkraini bagwi je choba, Bubagra nije sak hamya twi, mane bo amoron dhormoghot phainai hinwi bo saklaimani, a jagao joto borokno chini dophani samil wngna uchit, oro rajniti thwngnani somoi ya, jora ya.